tilivizyu? A nekkini d Bakli. Bakli, Bakli nekkini, Bakli. Aḥqer manwa d Akli. Akli, ṣaḥit ay Akli. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ deg tilivizyu. Bon, bɣiḍ ad tɛeddiḍ Berbère Télévision. Bon, ad d-trekbeḍ ṭunubil. Sker-itt, eǧǧ-itt ad teḥmu. Akkagi. Après, ruḥ deg ubrid s leɛqel-ik, axaṭer wala llan les radars. Tɛeddiḍ-d ar dagina, d aya. Ka d-tɛeddiḍ, amek ad d-tɛeddiḍ a winnat? Bɣiḍ ad d-tɛeddiḍ, ad taɛeddi. D wagi d aɛeddi, neɣ? A mačči akkenni, mačči akkenni. Bɣiɣ ad ɛeddiɣ deg tedwilt. Ad d-tɛeddiḍ deg tedwilt, yerbeḥ ad d-tɛeddiḍ deg la télé. I keččini d acu-k? D acu txeddmeḍ? I wacu, melmi, karani? Xeddmeɣ d amanœuvre, xeddmeɣ d amanœuvre, nti ulac amaṣu, xeddmeɣ d amaṣu, nekki d amaṣu, d amaṣu. Mi